Hola chicos, chicas, estamos en un nuevo video en el canal de Doom Eternal. Vamos a continuar donde lo dejamos en el capítulo anterior. Bueno, he querido grabar esto durante mucho tiempo, pero no lo sé tiempo. ¿Qué hace acá? ¿Para un tiro? Pero ¿cómo se llega? Ah, saltando. Por acá. Como que no sé por dónde, huevón. Ya empezamos mal. A ver. F. A la E. No. Ah, por acá. Ah. Un lanzacohetes. No se refiere. Casa. Para tu casa. Le tiro un misilazo, qué bonito. Contra para que se dan. Cuando ya me eché enemigo lo uso. Pero sube. Soy imbécil. Bueno. ¿Ves por acá? Ahí yo. Como guacho. Está bien, mierda, está bien.
Elige una runa, a ver. La ejecución se inicia en una instancia mucho mayor. Ganas aumento de velocidad tras realizar una ejecución. Aumenta mucho el control de la movilidad en el aire. Aumenta la velocidad de la tambalea de los enemigos. Mantén este en el aire. El aire para analizar probablemente el tiempo. Una vez terreno tendrás que esperar. Creo que esta está muy bien. Vamos a ver. Ah. Bueno. A ver, ¿para dónde tengo que ir? Díganme, porque me he perdido. Más perdido no puedo estar. Para allá. Para allá no hay más. ¿O sí? Bueno. No hay algo más. Me la cago. A ver. ¿Puedo romper esto? No, no puedo romper esto. Sigue por acá. Un puto de esta wea. Me había pillado. Media hora en esta wea. Ya, pero acá. ¿A dónde voy? Acá. Ah. Por acá, huevón. Sí, lo puedo poner. Abre, puta. Casa. Hola. Arma que veo. Presión de calor. Disparo un fusil de plasma. Microondas. Mantén pulsado la acción del arma para fijar algún objetivo. Luego dispara del plasma conectado, paraliza al enemigo y hace explotar a morir. Esto me interesa. Ya por la mejora.
Y vamos a ver. Uy, ay cabrón, ay cabrón. Está mal la cagué. La cagué por jugar de albergas. Por jugar de albergas. Bueno, tengo que conseguir vidas para no. Vengan, vengan, vengan. Pero huevón, te puedes morir ya. Madre. Tengo un chingo de vida por ustedes. Punto débil, ya ser punto débil. Espero cañón en el brazo. ¿Ahora qué? Un robotito. ¿Puedo destruir? No, no puedo. Soy Doom Blayer, pero eso no significa que sea mala gente. Entonces... a ver... Espérate, espérate. No está abierta, no está abierta. ¿Cómo abro eso? Es un secreto, pe. Dime, pues, robotito. ¿Cómo se consigue? Me cago en la puta. Sube. Todo animal. Luego tengo que subir para arriba. Tengo que subir para arriba. Qué inteligente soy, ¿no? Subir para arriba. La bestia se acerca, hermanos y hermanas, pero es débil. Que vuestro odio pese tanto Débil, como su huevo. determinación, pues solo así podréis salvaros. Ah, no tengo munición de la escopeta. Se me olvidó, weón. Estoy buscando la escopeta, weón. Pero me cago en la puta. Ahora, huevón. Ahora me da munición de la escopeta, ¿no? Cabrón. ¿Puedo morir? Por favor.
jugando muy mal, huevón. Y me llamo y lo confirmó. De tu madre. En serio, ya no. Las balas. A tu casa. ¿Hay más? No, parece ser no. No hay más. Pero huevón. Y si puso de repente. Oh, que la escucha. Ven, pe. Una batería centinela. Una vida, que no sé cómo llegar allá. Y usó la R, que no tenía que usar la R. Tira para allá. Que no quiera ir. Quiero la vida. Mi cago en la puta. Frío. Otra vez por la R. No le di la R. Van a estar media hora, perdón, pero si puedo conseguir un secreto, un logro o algo, me puede ser muy bien. Pero lo usó una vez. Voy hasta conseguir esta vida. Ahí está la vida. Su destrucción es vuestra salvación. Que te calles, que te voy a El matar. mito de la fuerza del Slayer ha quedado desacreditado, hermanos. Ha perdido la determinación de continuar. Devorad su alma. Yo debo sobrevivir. Protegedme en esta hora de necesidad y yo os procuraré un sitio en el nuevo mundo. A ver, vamos a matar a Tacho, pero vamos a ver si nos gana algo. No, nada. ¿Cómo que secreto? ¿Pero qué secreto encontré? ¿La munición? ¿Qué secreto, huevón? Voy para acá. No dejes para allá. Supongo que tampoco para todo. Bueno. ¿Qué me dio? Una cara bien fea. La superescopeta está cerca. Es una reliquia de tu pasado. Los sacerdotes la tienen oculta en este lugar apartado.
A la verga, puedo tener la super escopeta tan rápido. Tan rápido. La super escopeta. Uy, uy. No me jodas. La bomba. Ahora vamos a hacer enemigos ambientales que no el mundo. Si le disparas a despedidos. Atención a todo el personal minusvivo. El Slayer está en las instalaciones. Procedan a su erradicación. ¿Esto qué es? ¿Lo puedo romper? No. No tengo escopeta, me cago en la... Ahora que... Estoy sin bala, no me jodas. La tuya. ¿Por qué me metes en pleno sitio donde me disparan la puta madre? También yo como mongólico. Denme esto, hijo de puta. ¿Cómo se consigue? Quedándome en el medio, la concha de tu madre. A ver, cargar punto de control. A ver si puedo conseguir la wea. Si no, me jodo. Nah, ya fue. Ah, madre, ya fue. El mapa. Otro mapa. ¿Por dónde? Abre mierda. Abre. Puta. Llama, ataque rápido, manda botín, atraer objetos. ¿Esto qué es? Armadura. Salud por sangre. Mientras estés al máximo de salud, todos los objetivos de coger de salud contribuyen al protectado sangriento. Armadura por sangre. Mientras estés al máximo de armadura, todo que te tienen armadura contribuyen al protectado sangriento. Tampoco. Más armadura por escopellamas. De demonios pesados, vida.
Quiero más munición, pero también quiero vida. Que me tarda menos tiempo de recuperar. Por ahora vida. Por ahora vida. Por ahora. ¿Dónde es? ¿Esto dónde lleva? ¿Hay un sujeto? ¿Cómo va? Solamente allí se lleva mi muerte. Ay. 3 puntos de 3 de plato sin gastar. Mejora punto de tabla. Pero no sé qué usarlo, pero todo está no me termina de convencer. Si el golpe de vida. Acelerón, exploración, entorno, granada, bomba de hielo. Qué chucha será. Punto de ahora voy a guardarlo. No sé si hay una mejora. Una mejor mejora. Oh puta. Vida. ¿Cómo? ¡Abre mierda! ¿Esto? Tengo que probar entonces. Ah, sí, esto me lleva por arriba. A ver, bro, ¿qué tengo que hacer ahora? Uy. A ver, ¿cómo hago esta wea? Esta wea no me ayuda. Voy a ver qué hay abajo también. Sigue con el R. Es que estoy acostumbrado a cargar con el punto R de los huevos. Vaya. Ah, aquí era. Madre. Con razón. Puta madre. Por razón. Vamos abajo. Para abajo, mongólico. Para arriba. Pero huevón.
casa. Aquí. Bajan. Voy a usar. ¿Qué es esto? Que vamos a agregar el monster Frankenstein, yo qué chucha. Sé que Frankenstein es el título, pero... Ah, conchetumare. Conexión neuronal lista. Ahora controlas el Revenant esclavo. Utilízalo para recuperar tus pertenencias. Supongo que ya no me atacan en esto, weón. Jugar como Revenant. Mantén pulsado este para ascender, volar contra el pulso. Ya. ¿Por esto? No. Ah. Vengan, no para todos. Después de que soy el Doom Slayer, llevo controlando un bicho de estos inútiles, me vuelvo útil. Llega un secreto, por favor. No parece. Bueno, fue bonito. Te duró, pero mato demonios, así que super escopeta. Bonito, ¿no? Pues para tu casa. Vámonos. Sí, lo he visto dentro. Me encanta la escopeta. ¿Quiero más? Y ahora. Me encanta este arma, huevón. No, joder, me quedo sin balas.
Uy, uy, uy. Uy, la salud. Espera. Pues el otro. Ahora vuelve la escopita. No. ¿Alguien más? No, ¿verdad? Atención, personal sectario de la base. Destruyan al Slayer. El sacerdote debe sobrevivir. Repito, el sacerdote debe sobrevivir. Estará puesto, Ah, qué bien, se me había olvidado que me había quedado sin munición, la puta madre. Qué bien, está acá el cabrón. Para que voy para allá. Me mato y voy para allá en ese lado. Porque por allá. No hay nada. Y me mato. Qué bonito. Si me mato otra vez. Veré, guacho. ¿Hay algo más por acá? Uy, hay un secreto. ¿Para atrás? Para allá. Bueno. Ah, no puedo volver, coño de su madre. Qué bien. Me falta un secreto. Me estás jodiendo, ¿no? Voy a llorar. Aparcado. Venga, porque no. Soy un mongólico. Qué bien, soy un tarao. Vaya.
HP. Me mataste, cabrón. El spray es puro reflejo. Pensé que ya no aparecía, que se había muerto, pero... Puta. Aguante los bugs. Aguante que bugueo todo. Doom 300 Sandy City. Otra vez. Ah, soy mongólico, baja. Va, pecagón, baja. Ay, no jodas. Entendí el puzzle de mierda. Pero apura. Ahí está, ahí está. Casi no lo logro. Te estás cansando, Slayer. No, pero me estoy hartando de tener que matar a tus esbirros cada 5 segundos, la concha de tu madre. Cansado no estoy, aburrido de que me... Morir, pedazo, joder. Ah. Ya, coño, por fin. Te debe ser más la bazooka porque la tengo para algo. Oh, que la chicha. Que no es bonito que te jodan a tu casa. Está por acá la llave esta. Ahí está la llave, culiao. Ahí. No te caigas, pelotudo. Aquí está la puerta esta de mierda. Para allá. Tengo que romper eso. Pum. Ya lo vi. A ver.
¿Dónde era la llave? Qué puta idea, bueno. Igual, puta madre, está cerrada. Está ahí cerrada. Algo que pueda por arriba. Ahí está. ¿Por qué tiene 4 cosas de demonio, tío? Es para el otro lado, huevón. Tengo que ir para el otro lado y volver. Ya fue. Pero huevón. Ni nada, no me ejecuto. No te temo. Aún no has ganado la partida. Ven a buscarme, Slayer. Te Bueno. estoy esperando. No seas maricón y ven, pe. Ven, pe, cagón. No seas cagón, pe. Creo que me había olvidado. Sí, varias cosas me he dejado, pero. Mira que chucha. Y el cagón me sigue poniendo trabas. Me cago en tu puta madre. No, que muy machito, no me que muy hombre. Ven, pe. 1v1. Vida no necesito, pero nada. Uy. Thank you very mucho. Por la wea esta. Un detalle de plata. Maestría de Doom Eterna. Ahora tienes todas las herramientas que necesitas para triunfar de Doom Eterna. Quiero salud. Apoyar, armadura, tierra, munición, puñetazo, movimiento, bomba de hierro, bla. Pero inconvenientes herramientas para infligir mucho más daño. Puta que te primo. Ah, qué bien. Perdí un cerebro. Recarga. Que no chingue. No chingue. No, que te quieto por favor. Imbécil.
Estaban todos juntos los hijos de puta. Pero huevón. Dieron un puto logro, huevón. ¿Tenemos de munición? La madre, cabrón, pero no te metas en medio. ¿Quién me está madre? Oh, cabrón, pero cabrón. Puta madre, quítense, caso de hijo de puta. Ven acá, gordo. Ven acá, gordo. Ven acá, pinche gordo. El sacerdote se ha detenido. Voy a fijar la señal.
Bueno, creo que aquí lo vamos a ir dejando. Dale like, comentar, compartir ese, un besazo y chau chau. Hasta la próxima. Antes que termine el video, ¿alguien se va a ir sin suscribirse, darle like, comentar o compartir? ¡Yo sí! ¿Alguien más? ¿Hay otro? Díganme.